De Glitterwillow en highlighters gongen al betiid oer de toanbank by de winkel fan Jantinus Veneboer. Uteinlik binne der sa'n 50 nachtbrakers op de winkel ôfkaam. We ha dit dien omdat it hiel lang net mooglik wie om earder iepen te gean. En no kinne we 24 oere per dei iepen. En dêr woene we dan ek gebrûk fan meitsje, omdat we dêr wol hiel bliid mei binne. No, dat hie om my net hoeven, dan lis ik op bêd. Ja, nee, dat is net echt oan my besteed. Ik kin noch wol even wachtsje. En dat koe, want ek oerdei fleagen de fjoerpylken de winkel út. Thunderkindje, fjoerpylkjes. No, motsje fyn ik ek altyd wol even leuk. En dizze, dy fûn ik wol grappich. Dus ek wer in fonteintsje. Wêr gean de minsken foar? Ja, de minsken gean faak toch foar in stikje feilichheid. Hè. En dan binne de steande potten eigentlik wol it feilichste, hè, want dat kin net sa gau omfalle. En men wachtet tink ik miskien ek even it waar ôf, hè, hoe't it rinnen giet. As it waait, dan moatst toch wat hawwe wat stevich op de grûn stiet. Wat makket it no sa leuk? Ja, wit ik net. It heart der in bytsje by. En no, it makket ek wol wat yndruk. Hè. Wat knallen en wat moaie pylken. Ja, dêr bin ik wol wat fan. In bytsje yndruk meitsje op de minsken om je hinne? No, nee, dat is omdat ik it sels leuk fyn, hear. Net omdat in oar it leuk fynt. Mar wy genietsje wol mei. Ja, no, dat is der gratis by dan, hè.